pam o'n i ar y sioe tro diwetha, 10 mlynedd yn ôl, o'n i ar hiatus. 10 mlynedd? O'n i'n chwarae gyda Faithless fi'n credu ar adeg ni, a Anastasia hefyd. So, beth i'n gwneud, a Tiny Temper, gyda ni 4 blwyddyn bant, a dych ni'n ôl 2016, a ni bod yn teithio ers ni, so ni'n bod yn cael lot fawr o hwyl. Alla i ddychmygu, a rai chi getre, sydd ddim yn gwybod, rai, sydd ddim digon rock and roll i wybod, mae Pendulum yn huge. So ti di enwi Anastasia fyna, ti di enwi Faithless, pwy arall? Chi di perfformio gyda? Yn gyrfau gyda grŵp yn Beats International, sef hen band Norman Cook. Sy'n adael prifysgol. A oedd athro gitar fi yn ysgol, athro gitar jazz, oedd e yn y band. Oedd e'n gadael, wedi ti eisiau ymuno gyda'r band me? Beth, y band sy'n nawr yn rhif un yn y siartiau. OK, so nes i ymuno gyda nhw am cwpl o deithiau hefyd. Wow. So, a ar ôl hwnna, nes i lot o waith teledu ers byrrec. A wedyn, nes i ymuno gyda band Natalie Imbruglia. Le'r lle gorau ti di, mae Pendulum wedi wario, lle gorau, lle gweitha ti di bod? Be, fel gigs, ti'n meddwl? Ie, hiw tod. Hoff gig fi erioed, Glastonbury, 2009. Oedd i chwarae ar The Other Stage, yr un sy'n tu ôl y Pyramid Stage. A oedd y slot gyda ni, le oedd yr hael yn mynd lawr. A oedd y noswaith yn glir, reit, a ti'n gweld y hael yn mynd lawr, a ni fel pawb ar y llwyfan sy'n mynd, oh my god, mae hwnna'n amazing. Beth y fel wario fi'n o flan miloedd o fod? O, mae'n wych. Ond 2 flynedd ar ôl ni, nes ni'r Pyramid Stage, ond oedd The Other Stage yn well na'r Pyramid Stage. Achos o'n i'n mlaen just cyn Beyoncé. So... O pam yn gadael wedyn? Ie, ar ôl pan wedi dathi... Yna, oedd 120,000 o bobl yn edrych yn ei chwarae, rhan fwy nhw'n fans Beyoncé. Ond mae'r crowd mor bell nôl yn y Pyramid Stage. Ti'n ffili gweld nhw, really. Ond yn The Other Stage, maen nhw'n really agos am yr atmosffer yna. Ond ar ôl i benni dod off llwyfan ar The Other Stage 2009, rhoi gitar fi i tec fi. Newid Cris, a rhedeg mas i fel Bruce Springsteen, ac sy'n newid ddechrau ar y Pyramid Stage. Oh, they're amazing. Fi ddim yn gwybod os chi gytra, ti Peredur yn gwybod, ond mae Jiffy wedi bod i Glastonbury. Dim fes fe ddim yn gweud ar bob raglen i fod yn current, bod fe wedi bod yn Glastonbury. Ti'n joio fach o Glastonbury, ti? Ti, fe'n inco? Gwynedd? Beth yw'r stori ti olio? Edrych fel rockstar. Mae'n siwr cool ydw e. Ond na gyd hwnna, fancy dress ydy hwnna, byrnes i am Nadolig. Pirates of the Caribbean i'r cot na, a'r waistcoat, a just t-shirts, boots a hat fi'n gweud yn gwisgo. Na Celf. O, mae'n briliant. Fi'n meddwl fel wedi siarad chi trwy'r just o gwam bod chi moyn mynd i byrni fel. Ti wedi bod yn Glastonbury? Na, beth ti bod yn festival Ti'n festival gowen? Na, bydde well dy fi wythnos yn Mallorca. O, braidd i fi'n glampin, mae'n ferch i mynd, mae'n ferch i mynd, a mae di fel yn y car, yn y tent. A di, Daddy, can I use your shower because I've fallen in some spew? No, you can't, love, you can't. Sorry. Na. Pa showers ti gyda ti? O, ni'n mynd nôl i ti, dyn, na'n cael showers. O, ta sawn yn... Na'r ffordd i wneud e, I'r ie ni mesur y bwyty mewn car. Ti'n delusional, os ti'n meddwl bod ti'n festival goa, ti'n meddwl bod i ti gael shower. Os fi'n gwisgo lan ffran, fi'n festival goa, right? Gael fi weithio ni, right? Pob tro fi wedi mynd, fi wedi bod cwpl o weithio fel punter, a mae'r tywydd wedi bod mor gachu, mae'r peth gorau i wneud i gael glamping. Fi wedi bod yn lwcus. Sa wedi cael glaw unwaith. Ie, ti'n lwcus. Beth arall ti'n neud hefyd? Ni wedi bod yn pundit yn y byd rygbi, ond ti wedi bod yn pundit yn y byd seiclio, nag ydy? Do, blwyddyn yma yw'r 12fed blwyddyn i ni'n neud y Tour de France. A le dath y diddordeb nawr e? O'n i wastad yn caru seiclo, yn hardydd yn edrych ar, ti'n cofio The Milk Race? Ie. Mae'n rhaid ifanc. Ie, The Milk Race. Beth yw'n gael, na beth oedd y Tour of Britain, The Milk Race yn gael. Ond oedd yn hardy arfer edrych ar Milk Race pob blwyddyn, pob tro ddim ymlaen. O'n i'n meddwl, o'n really cool. A ges i beic. Just rally chopper o da fi. O, o'n anodd i ddifo. Ie, flwgyn. Yn gears hwnna. Ie, so, nes i'n gofio. Yn gret, ligo chopper. Ac i ffindio ti pedwar yna fe, ti? Ie, so, nes i'n hofio, nes i canolbwyntio mwy ar war gitar wedyn dechreuais i seiclo eto. A wedyn nath Emyr Penlan, chi'n nabod Emyr? Nath y ffilm fi lan, 2014 gwed, ti'n gael seiclo, ydw ti? Ydw. Wedyn i'n rhoi'r
y byd at y gilydd i trio gael y Tour de France ar S4C. Right. Allen ni roi NED gyda'r byd. So, os ti eisiau, fi ddim wedi gwneud dim byd fel erioed o'r blaen. Fi'n oce o chwarae gitar, ond sy'n clywed o fi beth fi'n fod fel yn sylwebydd neu bod yn pundit o flaen camera. O'n i'n gwybod digon am seiclo, ond pan mae camera o flaen, chi'n gret. Os ym eisiau gofyn beth yw'r highlight i dde, eich afbwynt i yn myd seiclo, neu Tour de France dyd, fe? O, god, ie. A 2018. Os ti'n eisiau gofyn am un flwyddyn... Geraint Thomas? Ie, Geraint, ie. Mae'n ffantastig. O, ti'n go fe fyna. Am y stori am y faner yna, nag oes e? Ie, baner fi hwnna. Y faner di. Pob blwyddyn, fi'n prynu 3 baner ddrai goch cyn y tor. Achos ni'n rhoi nhw, le ni yn y zone technique, le mae gyd o'r cwmnioedd teledu, a mae'r ystod faner gyda ni o Gymru. Ie. A nath Dave Brailsford, y cymal diwetha ond un, ar ôl i Geraint, o'n i'n gwybod taw fe oedd e'n mynd i ennill y Tour de France, dath y trwyddo, dath Dave Brailsford trwy'r zone technique, a welodd y faner, oedd e, can I have this? Tynnodd e fel lawr, a wedyn ffindo Geraint ar ôl y ras yn y cloc, y time trial nath y dynod ni, yn lle yn Espalet. A welodd y Geraint, a nath e roi'r faner ro'n i sgwyddo fe. O'n ffantastig. Oedd e'n oh my god. Mae ti'n emosiynol? O, bloody hell on. Nes i llefen y teledu. Oedd e'n amazing. Os fi'n gyda hwnna, best sporting achievement by a Welsh person. Ie. Fi'n credu na. Ie, fi'n cytuno gyda ti. Crazy. Mae pawb wedi clywed am y Tour de France, ti'n bod. Pan ni yn Paris yn cyflwyno, gyda ni'n clustyd ni, right den, maen nhw eisiau gwneud rhaglen yma awr yn hirach. A ni'n meddwl, o'n i'n fyw, oh my god, sdim byd dyn ni weid o. So, wnaethon ni improviso, byrfyfyr am awr llwyr ar ôl. O'n i'n fod gorffen, right? A oedd yn ddyrnod, hynod, a o'n i wedi pigo rhywbeth i ddweud reit ar ddiwedd y rhaglen, rhywbeth i gael caloner gynulleidfa, achos o'n i'n gwybod taw God Save the Queen oedd ddim yn ei gael dim hyn o'n hwnna. Agos y tîm. Ie, achos British Cycling, British Cycling Licence y gyda fe. So o'n i'n gwybod taw God Save the Queen oedd ddim yn ei fod. Oedd rhywbeth da fi wedi, yn beth oedd e, oedd, mae ddraig goch ar ei sgwyddo fe, ond mae ddraig hefyd ar ei galon e, ond ni'n meddwl, hwnna'n mynd i gael y gynulleidfa. A gath e fi fynd yn fyw o'r teli. A ni'n mynd, oh god, what a bloody idiot.